warahmatullahi wabarakatuh. Ini si Jantuk mau nanya-nanya sama pimpinan Forkabi Ulujami, Bang Abdul Holik. Dia kalau nggak salah nih, mohon maaf, ketua RT di sini ya. Betul. Karena emang saya sering wari-wiri di pinggir kali nyari kodok, sering banget ngeliat dia. Sekarang udah jadi pimpinan Forkabi nih di Ulujami. Insya Allah kalau Bang Holik yang megang, ya soal budaya mah kayak saya gitu, kayak palang pintu, lenong. Mungkin banyak job bakal saya nih. Amin. Karena semangat dia yang saya tadi denger ngobrol sama Bang Panca itu ya, dia orang Forkabi dari kecamatan, itu dia ngomongnya semangat banget nih tentang Forkabi. Dia mau bikin lagi yang namanya arena latihan beksi. Tuh, kan gitu ya, anu Bang ya? Benar, tuh, benar. Dia lagi mau bikin lagi yang namanya latihan hadroh, lenong, palang pintu. Hah, bukan main kan itu. Sekarang langka banget pimpinan yang ngerti banget sama budayanya kita. Hah? Dia pimpin aja dibentuk beliau aja. Duit mulu yang dipikirin. Nih, contoh bakalan maju nih, Forkabi. Kayaknya mau nanya-nanya nih Bang, boleh ya Bang ya? Boleh, boleh. Kan di Bamus ini kalau saya dengar itu namanya Ormas Betawi ada 100 lebih kurang lebih ya. Benar. Kenapa Abang milih Forkabi yang didemenin? Oh, begini. Kalau saya pas di Jakarta ini, khususnya di Betawi ya, Jakarta, banyak ormas. Saya memang dari dulu pas ikut ormas itu Forkabi. Oh gitu? Ya, jadi Forkabi itu udah menjadi darah daging buat saya, Bang. Nah, jadi saya tuh ormas lain itu bukan saya nggak senang gitu, tapi saya lebih tertarik dengan Forkabi. Oh begitu. Karena kalau Forkabi itu yang saya tahu, semuanya itu boleh dibilang menjaga silaturahimnya nih, terutama sesama orang Betawi. Itu yang saya suka. Ya contohnya saya dulu gara-gara masuk Forkabi, jadi saya banyak punya saudara, Bang. Pokoknya di Jakarta ini boleh dibilang hampir 5 wilayah saya punya saudara, Bang. Sejabotabek dah. Iya. Siapanya kagak kenal Forkabi, kira-kira Betul. begitu ya. Jadi abang lari ke sono, jalan ke sono, Bang mampir, minimal air aqua ada. Nah, itulah, Bang. Makanya saya tuh sukanya begitu berorganisasi itu. Makanya saya dengan teman-teman nih saya ngomong, kalau gua masuk Forkabi nih, atau ormas, emang nyari untungnya tuh cuma saudara saya bilang. Cakep. Saya mah demennya itu aja, silaturahim. Jadi kita banyak saudara. Benar. Itu yang Kalau pasti saya yang bilang. jelas mah kalau namanya kita banyak saudara mah urusan rezeki mah juga banyak yang doain. Datang ke sono, ada pisang dikantongin di plastik, bawa pulang buat anak lo kan gitu ya. Ada lagi di sono, Bang, sini mampir. Gua cuma ada segini nih buat ngongkos tuh. Kagak dicari, duit mah Kagak datang sendiri. dicari. Kerja dulu, baru duit datang kan begitu katanya mah. Ya. Bener, Bang. Tadi soalnya abang yang ngomong begitu nih, ditambahin lagi digosok ibarat kata batu nih udah jadi, dililicinin lah keluar seternya. Tadi Bang Panca yang ngeluarin seternya. Pokoknya urusan dana, urusan apa, ntar gue bikinin proposal dari atas turun, kita plur bagi rame-rame. Bukan dibagi masuk ke kantong maksudnya, dibagi buat bikin keperluan ormas. Ormas. Kan begitu Bang ya? Lagi nih Bang, saya boleh nitip Bang? Ya, boleh. Kan masalahnya kayak di sini nih kan yang namanya budaya itu kayak palang pintu, lenong, gambang kromong, itu kan rada susah nih. Ya, anak muda sekarang mah taunya urang-urang, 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 kan begitu. Benar, benar. Yang gambang kromong budaya kita sendiri aja kagak kenal. Gambang kromong apaan sih? Lenong kayak apaan sih? Kan begitu. Kira-kira bisa bisik-bisik nggak mau Bang Panca? Jadiin yang namanya sanggar lenong apaan supaya di sini ada kegiatan anak muda. Kira-kira gimana Bang? Ya kalau itu kan tadi kan Bang Panca udah ngomong. Memang kita ini lagi kita terutama Forkabi ini kan bukannya ormas apa. Memang untuk menghidupkan budaya. Terutama budaya Betawi. Ya salah satunya lenong, Ya, ada gambang gambang kromong, kromong, ada hadro. Ada hadro. Nah itu memang kita apa emang budaya kita. Itu yang kita menurut saya sekarang ini udah kewajiban kita untuk menghidupkan sebagai putra daerah Betawi. Betawi. Emang Itu udah gitu. kewajiban kita untuk menghidupkan seni budaya kita sendiri. Masalahnya kalau yang di atas mah kenalnya datang doang laporan nih. Dia kagak mau turun deh yang saya kagak demennya. Kalau kita sendiri yang lagi ngorekin urusan kita sendiri, insya Allah kan cakep ya. Hah, kayaknya nih abang nih semangat banget ah. Tadi lagi ngomong rame-rame di sini, didukung sama Pak RW tadi, didukung lagi sama rekan-rekan. Orang apa namanya sekitar kita di sini rame-rame mau saling membantu, insya Allah mah Ranting Ulujami nggak kalah sama yang udah lama. Mudah-mudahan. Jadi kira-kira begitu ya? Mudah-mudahan gitu, Pak. Ya. Namun jangan lupa nih kalau nanti ada acara ada apa, lah kasih kabarin saya juga biar saya datang kemari lagi. Insya Allah. Ya. Kayaknya di sini aja dulu buat rekan-rekan di mana aja. Saya berbincang-bincang sama Pak Ketua Ranting Ulujami. Mudah-mudahan cita-cita Abang selaku ketua di Ranting Ulujami terlaksana dan sukses. Amin. Tapi jangan lupa ente pada subscribe, karena itu urusannya bagi saya juga entarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih, Bang, ya.